Pídele a la ceiba este noviembre que traiga concordia, salud y suerte, y que las legiones de los estridentes enmudezcan todas para oír la fuente. Pídele a la ceiba que lo grotesco se convierta en polvo prendido al viento, y que las gaviotas del refinamiento vuelvan en bandada sobre el mar del puerto, sobre el mar del puerto. Cuéntale a la ceiba tus utopías, que sin fe las piedras solo rodarían. Labremos quimeras para algún mañana, por los nuevos hijos de la fiel Habana. Pídele a la ceiba que el almendares corra transparente como los vitrales, que lo inmundo pueda abonar simientes sin eternizarse bajo la intemperie. Pídele a la ceiba tras tus cicatrices un hogar sin grietas para andar felices, un guardavecino sin viejos herrumbres, un balcón tranquilo que no se derrumbe, que no se derrumbe. Cuéntale a la ceiba tus utopías, que sin fe las piedras solo rodarían. Labremos quimeras para algún mañana, por los nuevos hijos de la fiel Habana. Y pídele a la ceiba otro regreso, que alivie nostalgias y responda rezos. Y aunque la distancia desgarre lo mismo, que aún nos crucemos por la calle Obispo. Pídele a la ceiba en abril o enero un cívico gesto por cada habanero, un mágico trazo, aunque sea breve, aunque estés de paso, aunque estés por siempre, aunque estés por siempre. Cuéntale a la ceiba tus utopías, que sin fe las piedras solo rodarían. Labremos quimeras para algún mañana, por los nuevos hijos de la fiel Habana. Pues sí, sin fe las piedras solo rodarían. Y si las canciones de Rita del Prado también. Bienvenida otra vez, Jenny Rosales. Abrimos las puertas de Entre Manos desde el Centro Pablo. Seguimos acá en el Centro Pablo. La casa de los trovadores y los trovadictos de Cuba y de muchas partes del mundo. Así mismo. Y estamos presentando, ya este es el segundo programa con Rita, celebrando sus 60 años de vida. Sí, de cumpleaños. Y muchos otros de canciones y de arte y de palabra y de enseñanza. Muchas gracias, gracias por estar. A usted, gracias a ustedes, al Centro Pablo, programa Entre Manos. Oye, Ritica, el último programa que hicimos, el anterior programa que hicimos, tú te despediste con una canción, Habaneros del Prado. Exacto. Habaneros del Prado, que está dentro de este proyecto. Que esa es la canción tema del proyecto del Habaneros del Prado, que comparto con mi hermano Aníbal del Prado. Y esta primera canción forma parte también de claro, eso, ¿no? Sí, porque esta es la canción, digamos, fundacional, ¿no? Esta ciudad nace de un árbol y una leyenda, ¿no? Porque se dice que alrededor de una ceiba, que se ha ido sustituyendo, porque es que hay algo que quizás la gente no sabe, que es que las ceibas, aunque duran muchos años, por la cercanía del mar, se van secando en este caso, ¿no? Entonces,
Por eso, con mucha frecuencia hay que estar, la frecuencia para la vida de una ceiba, hay que estarla sustituyendo, ¿no? Sí, yo he aprendido muchísimo, muchísimo con este proyecto. Y como yo les contaba en el programa anterior, es un recorrido por la arquitectura habanera y con toda la vida que hay alrededor de eso, ¿no? La parte de arquitectura, bueno, a cargo de mi hermano, que es su saber, y yo buscando todas esas historias que están relacionadas a los espacios de la ciudad, a los espacios urbanos, a las construcciones, ¿no? Al porqué de las cosas. ¿Y ahora para dónde vamos? Vámonos a la Iglesia del Ángel, que es una, o sea, la Iglesia del Ángel, que está en la Loma del Ángel, en el barrio también llamado así, tiene un doble significado, porque por un lado todo el mundo oye esa ubicación y enseguida piensa en Cecilia Valdés, y efectivamente, ¿no? Es una canción que recrea la novela de Cirilo Villaverde, pero a la vez también hace alusión a Martí, porque Martí fue bautizado en esa iglesia, ¿no? Entonces, es una construcción que une como dos referentes muy fuertes de la idiosincrasia habanera y cubana en general. Vale recordar, porque Rita nos comentaba en el programa anterior que ya había tenido tiempo para investigar sobre los lugares antes de hacer las canciones, claro. Y eso también te da otras herramientas a la hora de componer. No, por supuesto. Por ejemplo, para esta canción que vamos a hacer ahora, en la Iglesia del Ángel, una de las cosas que yo hice, además de volverme a leer el libro, de revisar mucha literatura, de muchas cosas, fue seguir el curso que tenía la muralla. Porque la novela Cecilia Valdés ocurre en La Habana todavía murallada. Claro. Entonces yo decía, ¿cómo se sentía la gente, ¿no? Incluso esta calle, Calle de la Muralla, se llama así porque había una puerta hacia allá, ¿no? Entonces, yo hice ese recorrido y me fui imaginando, guiándome, bueno, por libros y por los restos de la muralla que hay. Entonces, hice toda, yo incluso es una invitación que le hago a todo el que esté en La Habana, bueno, ahora hay un tema de confinamiento, pero es bueno tener un sueño y un proyecto y ese puede ser uno, ¿no? Es una experiencia maravillosa, ¿no? Porque uno se empieza a imaginar todo lo que había y lo que no estaba, ¿no? Y entonces, bueno, entonces vámonos para la Loma del Ángel, en la Iglesia del Ángel. Por el barrio del Ángel cruzó un secreto cargado de hiel, con sabor a calleja y farol, a infortunio, vergüenza y desdén. La mestiza creció sin saber, andariega intramuros vital, como parda paloma de miel, bajo blanco plumaje sensual. Y en el baile de cuna después, seducía con su resplandor, parecía tan libre de amar, su risueña canela en la voz. Guarda brisa fanal, apresada en cristal, fue la llama de tanta ilusión. Empapada en amor, al mandato de un grito febril, sin canela ni miel en la voz, parecía estallar esta bella ciudad, encerrada en baluartes al sol. Y en la Iglesia del Ángel, allí, con rocío de olor bautismal, un criollo empezaba a vivir como fuego que viene a fundar y a librar a la brisa, a bruñir el amor de una tierra mestiza,
con su lágrima multicolor. Están los dos símbolos, uno de la ficción, pero un libro que evidentemente es más que una novela, porque es un documento histórico, ¿no? También la recreación de una época. Exactamente. La recreación de una época. Es para aprender de esa época, hay un nivel de descripción, de detalle. Hay una edición muy buena, reciente, de hace muy poquito, que está comentada, además, por Reinaldo González y Silas Romero, que es excelente esa porque entonces tiene muchos comentarios y es como lo que va, la historia paralela, ¿no? A la novela, todo, de dónde salió todo. Bueno, pues seguimos escuchándote entonces. Seguimos sí, por La Habana. Por La Habana, sí. Entonces vámonos a otra época. Vámonos ya, hay un momento en que mi hermano dice, La Habana se viste de moderno. Ya, bueno, claro, que pasan muchos capítulos por el medio, ¿no? Estamos dando aquí saltos, haciendo una síntesis. Y habla de las construcciones del Vedado, del Foxa, él se enorgullece de que fueron arquitectos cubanos, no sé qué, bueno, y entonces yo le digo, bueno, y hay un movimiento también que es el feeling del cual nosotros estamos orgullosos, ¿no? Se considera también una etapa de la trova, dentro de la trova. Y el feeling está muy ligado a un espacio urbano del Vedado, que es la rampa, ¿no? Alrededor de ese lugar, y sobre él había una vida de... Está Pico Blanco por ahí. Exactamente, sí, el cóctel. Eso. Y los cines, y entonces hay toda una época de esplendor de esos exponentes del feeling que se presentan en esos lugares, y entonces... La vida tiene un color también distinto. Entonces yo pensando en una pareja de aquellos años, ¿no? Yo era niña en ese momento, pero bueno, con otros referentes también algo disfruté de esa época, ¿no? De lo que quedó ya en los 70, en los 80. Pero es como una pareja que se encuentra, ¿no? Y que sí vivió esa época en toda su plenitud. Qué mágico hallarte por estas esquinas de ayer, cuando gloria eras tú y en la piel nos vibraban acordes del King. Cuando gloria era entonces tener un rincón de ciudad junto a ti, y frente al pasado, qué nostalgia puedo esconder, ni la rampa es aquella que fue, aunque siga en el mismo lugar, nuestra rampa de cine y cóctel, que nos iba llevando hasta el mar. ¿Cómo ha pasado el tiempo desde la última vez, cuando un joven silencio dejamos crecer y quedó en mi memoria el rumor de las olas que en ti se ha quedado también? Te invito al recuerdo, ya la noche, la luz, la ciudad pertenecen a otra juventud, a otros días de cine, otro andar. Nuestra rampa cambió, pero aún nos conduce sin prisa hasta el mar. Sí, qué grande. Sí, andaba por la rampa ahora mismo. Yo estaba, no en aquel tiempo, pero andaba por la rampa ahora mismo, y es verdad.
Qué lindo. Qué grande. Es bueno, las canciones que uno, que esté confinado, puede volar y puede claro, viajar. Claro, no viajaba. Yo estaba viajando ahora mismo en Cabo, por ahí, en la rampa. Estamos paseando con todo el mundo. Sí, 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 seguro. Y es una tremenda oportunidad poder compartir esto, este concierto a través de Entre Manos para que además le llegue a más personas. ¿Cómo que no? Y estamos desde el centro. Desde el centro. Estamos en el casco histórico de La Habana. Sí, sí. Estamos además en pleno en el sitio fundacional. Así es. Esa es la palabra. Cerca, sitio fundacional de la ceiba, de la Habana. ¿No? De la... Seguro. Bueno, cuenta la leyenda. ¿Con qué seguimos entonces? Vamos a cambiar de generación. Ay, mi madre. Esta es una canción dedicada a los jóvenes habaneros, ¿no? Se llama Luces Tempranas. Ella cumple un retazo de siglo y La Habana su medio milenio. Ella apenas dio 20 rodeos al sol y La Habana 500 ya dio. Ella apenas dio 20 rodeos al sol y La Habana 500 ya dio. Y La Habana atesora sus pasos por el puente de hierro al ocaso, atesora su asombro atrapando un recuadro del río, del río. El rojizo de tarde habanera, detenerla un instante quisiera, y un amigo impaciente en la fábrica de arte la espera. La espera. Muchachita vibrante y urbana, quién sabe mañana si aún vivas aquí. Entre tanto embellece el pedazo de Habana que hay delante de ti. Muchachita de luces tempranas, quién sabe mañana anides aquí. Entre tanto ilumina el rincón de La Habana, que hoy te sepa más gris. Entre tanto ilumina el rincón de La Habana, que hoy te sepa más gris. Nunca ha sido del coro de absurdos, ni de extremos filosos ni burdos. Solo intenta cambiar la ciudad en que nació, regalarle su tierna visión. Solo intenta cambiar la ciudad en que nació, regalarle su tierna visión. Las murallas de historias pasadas, todas fueron ayer derribadas. Pero hay sueños posibles que estallan contra las murallas invisibles. Recorre este espacio tan suyo, la ciudad que despierta su orgullo. Va buscando saberes, rendijas, presencias, verdades y complicidades. Muchachita vibrante y urbana, quién sabe mañana si aún vivas aquí. Entre tanto embellece el pedazo de Habana que hay delante de ti. Muchachita de luces tempranas, quién sabe mañana anides aquí. Entre tanto ilumina el rincón de La Habana, que hoy te sepa más gris. Entre tanto ilumina el rincón de La Habana, que hoy te sepa más gris. Lindo,
hermosa canción. Bueno, indudablemente, el Centro Pablo nunca ha sido un rincón en La Habana gris. Siempre, para nada. Siempre para ha tenido nada. Canciones bellísimas. Centro con mucha luz. Es un centro con mucha luz. Y siempre ha tenido a trovadores y trovadores como es el caso de Rita. No, vamos a irnos con algo más relajado. O sea, digamos el lado satírico de este, porque, a ver, Habaneros del Prado tiene muchos colores porque el habanero es diverso. Así también, ¿no? El habanero es melancólico, es romántico, enamorado, es apasionado, pero también es alguien con un sentido del humor que además eso es lo que le permite salir a flote, mira, ¿no? Sí, algunos colores están más subidos de tono en algunas personas. Marta, antes de terminar el programa, aclara que lo que yo dije no es que tú vayas a cumplir 70 años. No. Que no es que sea. Ya yo anunciaré mi cumpleaños. 67 cumpliré este año. Bueno, ya para ¿ya? No, para que no quedarnos con eso. Entonces, bueno, nada, esta canción está dedicada un poco a ese tipo de personaje que tiene recursos y que se compra una buena casa habanera de esa patrimonial y no pide asesoría. Y entonces empiezan las mutaciones. Y se llama El Orate y la Vecindad. Gracias. Muchas gracias. A mí en el barrio me llaman Orate, intolerante, envidioso y letal. Cuando me espanto con los disparates de la antiestética residencial, cuando me quejo por ese ornamento que paraliza de golpe mi aliento, cuando lo cursi con libre albedrío me da mareo con escalofrío. Tengo un vecino que fue campesino, a quien respeto con el corazón. Sudando limpio junto a su dinero se hizo habanero y compró una mansión. Momento de remodelar, un arquitecto le fui a presentar, pero entusiasta el bucólico dueño dijo tener ya cuadrado el diseño. Pongo un techo de guano y tumbo el zócalo sevillano, una plancha de zinc pa' que me cubra todo el jardín, fuera el piso viejo que ya en la shopping compré azulejos, y una balaustrada con sus dragones y llamaradas. Pongo un techo de guano y tumbo el zócalo sevillano, una plancha de zinc pa' que me cubra todo el jardín, fuera el piso viejo que ya en la shopping compré azulejos, y una balaustrada con sus dragones y llamaradas. Cuando me habló de una cría de gallos en la azotea tras el barandal, allí me fue como dando un desmayo, típico síncope vaso vagal. Me desperté sin mediar un respiro, pues continuaba explicando el guajiro, que va a poner dos columnas trenzadas acompañando el blasón de portada, y de vigías caballos de yeso como señal de vigor y progreso. Copió la idea para el decorado de un novelón pasional pirateado. Quien no conozca a mi noble vecino, por cuyas venas corre guarapo, puede pensar que allí vive el padrino, que el palacete lo habita algún capo. Pongo un techo de guano y tumbo el zócalo sevillano, una plancha de zinc pa' que me cubra todo el jardín, fuera el piso viejo que ya en la shopping compré azulejos, y una balaustrada con sus dragones y llamaradas. Pongo un techo de guano y tumbo el zócalo sevillano, una plancha de zinc pa' que me cubra todo el jardín, fuera el piso viejo que ya en la shopping compré azulejos, y una balaustrada con sus dragones y llamaradas. ¡Alambre, habanero!
Dicen que Lora te vio algo que lo desplomó, un motivo añadido a una reja que ha dejado su cara perpleja. Dicen que Lora te vio algo que lo desplomó, un taller de jarrones y alarmas donde ensamblan escudos de armas. Dicen que Lora te vio algo que lo desplomó, un frontón triangular campechano, un bohío de estilo romano, ay Dios. Dicen que Lora te vio algo que lo desplomó. San Cristóbal detén este mal, que la urbe se pone rural, ay Dios. Qué bueno. Gracias. Gracias, Rita. Gracias. Gracias, Denise. Gracias. Gracias.